mabuku asataniki kuchokera ku secret archive amafotokoza kuti mukadzaona 099 akuchotsedwa ndikuyamba 098 80 idzakhala nambala yomwe idzalumikizitse anthu apansi pa nyanja ndi anthu apamtunda. mudalakwa kwambiri okondedwa, mudalakwa kwambiri okondedwa. Mukadangolola tikhale limodzi kanthawi kuti tiphunzitsane zimenezi. Ndi zinsinsi zikuluzikulu okondedwa. Tsopano muyambe kugwira foni zanu kuti mudziwe kuti tili mu 40 days mu preparation of the sun, birth of the sunny day, kubadwa kwa mulungu woyera, mulungu dzuwa, pa tsiku la Sunday oyimiridwa ndi Easter Sunday. Madokumenti a secret ku chipembedzo cha Satana kuti Easter ndi chani. Amayinda bambo tamverani muchigawo ichi ndangochipanga kuti chikhale chachitatu, kuti mwina audio itumizike bwino, kuti mwina mawu amveke bwino, kuti kakhale ngati kafupikako, koma ndi imodzi yomweyo ndayiyambadzana icha, ndayiyambira kutali icha, ndi yomweyi siyo duka ayi. Tamverani mabuku a chipembedzo cha Satana osungidwa ku secret archive. Kukupa spitisani mu chapter kapena kuti akuipasa mabuku asataniki kuchokera ku secret archive amafotokoza kuti mukadzaona 099 akuchotsedwa ndikuyamba 098 80 idzakhala nambala yomwe idzalumikizitse anthu apansi pa nyanja ndi anthu apamtunda. mudalakwa kwambiri okondedwa, mudalakwa kwambiri okondedwa. Mukadangolola tikhale limodzi kanthawi kuti tiphunzitsane zimenezi. Ndi zinsinsi zikuluzikulu okondedwa. Tsopano muyambe kugwira foni zanu kuti mudziwe kuti tili mu 40 days mu preparation of the sun, birth of the sunny day, kubadwa kwa mulungu woyera, mulungu dzuwa, pa tsiku la Sunday oyimiridwa ndi Easter Sunday. Madokumenti a secret ku chipembedzo cha Satana kuti Easter ndi chani. Amayinda bambo tamverani muchigawo ichi ndangochipanga kuti chikhale chachitatu, kuti mwina audio itumizike bwino, kuti mwina mawu amveke bwino, kuti kakhale ngati kafupikako, koma ndi imodzi yomweyo ndayiyambadzana icha, ndayiyambira kutali icha, ndi yomweyi siyo duka ayi. Tamverani mabuku a chipembedzo cha Satana osungidwa ku secret archive amati. So buku hili njakuti ndikukupa spitisani mu chapter kapena kuti mu page number 39 ya Grand Grimoire, mene akuipasa mutu wakuti 0998/7. Kanyo sausa okondedwa 099/7.
8 kudzabwera 7. Now tiye nokondedwa tiyambe kuyenda ni manambala ameniwa. Manambala awa timapeza pa foni zathu za ku Malawi kuno. Koma sikokha kuno ngakhale ku maiko ena ndi ma secret code amanambala awo amene amaonekera. Popeza maiko adatukuka kale ndi adapitilira ku manambala amenewa, sopano adangoyika ma representative amanambala amenewa. Pamene ife tidachita mwayi kutengeratu manambala aku LCD kwayikiratu poyera. Now mumve pano, ngakhale kuti ndi chifanizo chabe, koma zoona zenizeni ndikukufotokozeranizi mosatengeranso ma country code amafoni namba amaiko mwanu, komabe mungoona ngati chisanzo chabe pa mafoni namba athu akuno a Airtel, the Red Dragon. Khani osausa company ya magazi inangotengeratu direct ma secret number amene ngakhala nzanu ogwira ntchito ku Airtel kwa Chinekeo sachidziwa chisisicho. Ndichozama kwambiri, chili kutali kwambiri, chili kutali mwachepa. Tangobwerani kwa Ambuye tizimpembeza Ambuye chifukwa zina zindizozama kwambiri. Kodi akuti chani mabuku amenewa? Amati mukadzaona 099 akuchotsedwa. Ndiye kuti ku sataniki kuli manambala atatu amene amayenera kugwira ntchito muzigawonso zitatu zimene dziko lapansi liti liyende, chimene chinde chinsinsi. Tamverani, ali ndi 9, ali ndi 8, ndiye pali 7. Ndiye mundilole ndifotokozereko manambala atatuwa ngati nthawi ingakhalepo kondedwa mwachangu. Akunena kuti mukadzaona nambala 9 akuchotsedwa ndikutsala yekha 9 yo ndikumuona kuti wakwatirana ndi 8. 8 ndi nambala imene imalumikizitsa, chifukwa chakuti ndi 0 ndi maziro awiri kapena kuti ndi maiko awiri ozungulira. F kapena kuti dziko looneka ndi maso ndi dziko losaoneka ndi maso ndiye limakhala ndi saini ya 8. Ndiye pakuti ka 0 ndi ka 0 kaberekana, achipembedzo cha Satana amanena kuti 8 ndi simbo. Khani osausa, 8 ndi simbo ya chipembedzo cha Satana, kapena kuti ndi simbo ya kulumikizana pakati pa anthu akudziko la madzi la pansi pa nyanja, akudziko la ziwanda kulumikizana ndi anthu apansi pano. The communication of anthu asaoneka ndi maso aziwanda kulumikizana ndi anthu. Tamverani, mmene 8 yangobwera ndikudzayamba kuonekera apo ndi apa. Khani iyi okondedwa imveke bwino, ndekuti tsopano talowa mu connectivity, tayamba tsopano kupanga connection pakati pa anthu akufa, pakati pa ziwanda tsopano ndi anthu, pa simbo ya foni, pa communication ya network. Now this preparation imeneyi ikuonekera sopano, inu mwamuona sopano kuti nambala ija yayamba kukhala 8 kumapita uku. Ndiye mumvese manambala amene mumapeza pa foni amagawa patatu. Pamakhala nambala za iweyo, nambala za dziko ndi nambala za kampani kapena nambala za dera. Ndi manambala mmaonacha onse aja mbakamati 0 9 20 40 525 09 84 77 09 20 20 21 008. Manambala oyo mati nambala yanga, si nambala yako, ni nambala ya magawo atatu imene ukuyenda nayo nthumbayo. Ndiye nambala imene si yako pamenepa
ndi nambala zimene zili saini yake za chinsinsi zimakhala pa manambala omwewo muli nawo pa foni. Okondedwa, mundilole kuti ndisatayike kapena inu musatayike pa Easter. Koma mabuku achipembedzo cha Satana akufotokozera kufupikira kwa kubadwa kwa Mulungu dzuwa kudzayenda limodzi ndi nambala ya 8 chifukwa padzakhala kuti tsopano tikulowa mu nyengo ya 098 imene izayambe kutilumikizitsa kukulankhulana ndi ziwanda. Advance ya technology ndi mmene mwaonera kuti ma aliens zipukwani, ma aliens ziwanda zayamba kuonekera ku dziko lapansi kudzapanga communicate. Komanso ma aliens iwa ayamba kupita kukachita ona, kukatenga, kukalanda ma satellite mulengalengamu. Malingana ndi kufotokozera kwa LCD, ziwanda mukuziona ku Ukraine zija mmene yatuluka nambala ya 08 ndikukuchotserani 9 ndikuyikapo 8 asalani nambala imodzi 7. Basopo okondedwa tasala ndicha nambala imodzi 7. Ndi nambala imodzi okondedwa 7 tikulowa ndi sabatalo mpumulo mwatsoka sitifika mu 097. Tikhoza kulekezera pa 08 pomwepa 098 mwina ndi pamene dziko likhoza kuthera pamenepa. Mmene tangoponda 098 je mudziona kuti Satana ali pachangu chifukwa pamenepa ndiye kuti yamutsalira nambala imodzi yokha yoti aibereketse ku 9 nambala yake. Akangochosa 8 ndikuyika 7 ndi 7 iyo ndi wa danger, ndi woyaka moto m'manja mwake chifukwa mwini wake wa chilengedwe ndiye mwini wake wa 7 wa sabata akubwera ku dziko lapansi. Now, mabuku achipembedzo cha Satana akutionetsera kuulula kuti mukadzamuona 8 madigit olemba pa mafoni kaya ndipati, koma mukadzamuona 0 ndi 9 ataberekana ndi 8 ndikuti mwasala ndi nambala imodzi 7. Zimene zokondedwa zikuchita apiye komanso ndi zimene ankatiphunzitsa ku chipembedzo cha Satana kotera kuti pamene pandikuulula umboniwu kuti mukadzamuona 8 akuyamba kuchita apiye ku dziko lapansi ataberekana ndi 9 ndikuti mwasala ndi nambala imodzi. Yasala nambala imodzi posachedwa ndikuti Yesu akubwera kudzakwangula pakubwera tsiku la mpumulo, tsiku la Ambuye likubwera. Mukadzangomuona 7 mwinanso sitimuona 7 akadzama ngoti akubwera kudzaponda pamene papapa pa 097. Hey, pakadzatha zaka zambiri pamenepa muzangoziwa kuti anzathu akwatulidwa apita sitidaone kapena taona atapita tikungozilimbitsa mtima apita chifukwa tikuyandikira mu mkwatulo, tikuyandikira mu mkwatulo. Yesu akubwera kudzakwatula mpingo pamene mwangomuona 098 basopo khani osausa okondedwa. Zimene zindi zinsinsi mukadzamuona amene amayinda abambo muyenera kudziwa kuti pamene tikukhala ndi 8 ndikuti tasala ndi 097 amene sanabwere chifukwa nambala ya 09 manambalawa ndi atatu pali 987 ku dziko lapansi ndipo 987 mukayang'ana ma satellite onse aku dziko lapansi mupite ku maiko aluya achaina cha mafiritu eya achaina cha achanichani onse amene anayika ma satellite yawo kuntunda kumwambako mukayang'ane kuseli kwawoko mukapeza kuli nambala ya 987. Ndiye mukadzamuona 8 pazochita zanu waberekana ndi 7 akunena kuti imeneyo ndi saini yakuti tsopano akudziko la uzimu ayamba kuonekera ku dziko lapansi, preparing the end time. Kubwera kwa Yesu kuli pafupi.
choncho chikati Yesu wasala pang'ono kubwera chimene adapanga satanikiwa ndi kumangoyika manambalawa nawonso ngati kudzilalikira okha za kubwera kwa Ambuye, kudzilalikira okha za zochitika za dziko lapansi. Nawo zimenezi ndi zinsinsi. Manambala ndi kukupasaniwa ndi amene amapangitsa kuti munthu akatuluka sataniki adzimupha. Chifanga ulule zimenezi akayamba kuulula 987 ndiye kuti walowa kozama munthuyo, wapita kutali, akuyenera kuphedwa. Bwerani mundiphe, ndanyamuka ulendo wa kwathu chifukwa ndili kuziona zipata za kwathu, ndikuziona zipata za kwathu zayandikira ukondedwa. Posachedwa pompa ndipumula. Mulonda kodi nthawi ili bwanji? Mulonda nayankha kwasala pang'ono kucha. Ndithudi zipata za kwathu ndi nthanda ya nyenyezi ya kwathu yaonekera. Ndili pafupi ndi kwathu, ndikuyenera kutchula 987. Ndili pafupi ndi kwathu, posachedwa okondedwa ndinyamuka mdziko limeneli, koma ndikwangule zinsinsi. Mukadzamuona 9 ataberekana ndi 8 basop, tasala ni namba 7. Hani osausa kwasala nambala imodzi badyerera bamanga upstairs, kwasala nambala imodzi balimbirana ni maufumu, koma kwasala nambala imodzi mmene tangolowa mu 8 tasala ni nambala imodzi. Ndikuchenjeze m'bale wanga, bwerera kwa Ambuye. Ngakhale zinsinsi za dziko lapansi zayamba kuvumbuluka poyera, zinthu zobisika zayamba kukhala poyera, umunthu wayamba kutha, nkhondo ndi zimene mukumvazi. Chifukwa chani? Tatenga 8 sopano, tili mu namba 8, tangosala ni nambala imodzi. Nambala imodzi. Ndikupemphe m'bale wanga, isanabwere 7, isadaonekere 097. Panopa tili mu 09. Kazi kumveka uku? Kapena kuti tili pa namba 8. So, manambala awa ndiye secret yozama kwambiri. Kodi imeneyi ndi imene amayendera masatellite onse a dziko lapansi, zipangizo zonse zoyendera makompyuta za dziko lapansi. Ku secret yawo kuseliko kumakhala namba imeneyi yolembedwa 978. Nkhani osausa ukondedwa. Komansotu pamene mukuona zinthu zimenezi, nkhani imene yokondedwa ndi nkhani yondivuta kwambiri, nkhani yovuta kufotokozera kwake, nkhani yosausa kwambiri. Mukadzayiona nambala imeneyi, achaini yakewo akanena kuti 9 ndiye kuti akukupasani Atate. Nkhani yosausa. Akayamba kukupasani 7 ndiye kuti akukupasani cha Mzimu Woyera. Kazi kumveka zimenezo. Ndi amalumpha nambala ya 7 iyo, amaitenga kuti nambala imeneyi ikupita kwa dziko lonse kwa anthu okhulupirira, ndi ya mwini wace ndi ya Sabata. M'malo mwake chifukwa chakuti 7 si nambala yawo, ndi amayika 0, nambala ya mwini yopanda umwini. Ndiye mukapeza kuti kuli 0 kuseri kwa 9 iko, nambala yobwerekera kuti pakhalebe Trinity. Nkhani yovuta okondedwa, nkhani yovuta. Kaya mukumva, kaya ndikulankhula zinthu zomveka, kaya koma tasala ni nambala imodzi. Chifukwa nambala ya namba 7 nkutheka kuti ikhoza kukhala mu tsiku lomaliza la Sabata wa mpumulo. Nkhani yovuta okondedwa. Amayi ndi abambo, pamene ndikumaliza chikonzekero cha masiku a Easter, mu lecture, mu phunziro, mu mboni umene ndikuupereka wa tsiku la Easter, pa tsiku la lero mmene tikukonzekera kulowa mmenemu, ndakupasaniso chomalizachi chimene chikufotokozera za manambala. Ndiye kuti mukadzamuona 8 atayamba kupanga apiye, kapena ngati 8 yosimukumuona, koma mudziwe kuti sopano tili pa nambala 8. Kusikireti kwawoko, kuchinsinsi kwawoko, panopa atulusa nambala ya 8. Ndiye nambala ya 8 yo ikayamba kugwira ntchito, akuti imapanga signify the connection between anthu amoyo ndi ziwanda. Kuchokera mmafoni, kapena kuchokera muzochitika za kudziko lapansi.
kuchokera mukapumidwe ka munthu kuchokera now mukadzaiona 8 ndiye kuti muzaziwe kuti anthu talowa mukulumikizika pakati pa ziwanda ndi anthu. Choncho ngakhale apapa mpakufunika kusamala chifukwa ni nthawi tsopano imene ziwanda muyambe kuziona zikulalikira kuchalichi. Chifukwa 8 watuluka ndi 8 yo akuti ndi simbo 0 wa mwamba ndi 0 wa pansi amaberekana kupanga mayiko awiri, dziko la anthu amoyo ndi dziko la anthu osaoneka limene likadzayamba kuonekera. Now kuti mudziwe kuti tili mu namba 8 ndibwerere kulekisha ija ya nkhondo ya ku Ukraine pamene munayamba kuona ma UFO komanso kuyamba kuona ma aliens. Anthu achilendo akuyamba kuoneka, ma mysterious people akuyamba kuoneka ku dziko lapansi. Chifukwa chani? Tili mu 8 kulumikizana pamene patiyambaso kuona ma black belt akuonekera ku dziko lapansi, mbalame zakuda, anthu achilendo nkhani yosausa okondedwa. Tiyamba kuona mizimu yonyasa ikuonekera ponseponse ku dziko lapansi yovala matupi atsungwana okongola, anyamata ooneka bwino. Tiyamba kuona zinthu zachilendo zimene tikuziona lero. Anthu ayamba kuoneka ndi matupi osiyana ndi amene anabadwa nawo. Anthu ayamba kuoneka ndi zinthu zina, asungwana osapemphera akwatiwana ndi ziwanda, akwatiwana ndi azibambo omakhala ngati ndi azibambo koma kudali ziwanda. Anthu obadwa mwachilendo, anthu ooneka mtundu wina. Chifukwa chani? 8 wachita apiye koma namba 7 akamatuluka. Yesu ndiyakuti akubwera posachedwa, tikumaliza dongosolo. Chifukwa 8 yo ndi sabata, 7 yo kani ndi sabata, ndi amamuthawa ndi kubwerekera 0. Amainda bambo kukonzekera kubadwa kwa Mulungu dzuwa sikumangokhala pakokha, kukuyenera kuthandizidwa ndi ziwanda kuti Sunday abadwe. Ndi ziwandasi ndi zimene zikupita kukamanga ufumu wa United Nations, EU, African Union, nkhani yosausa komesa sadiki. Kazi kumveka zimenezi ufumu wogawanika umene akunena kuti sizizatheka kukhala cha umodzi. Ziwanda zikupita ku mabungu amenewo kukapanga support kubadwa, kukachita preparation kubadwa kwa Mulungu dzuwa pa tsiku la Sunday imene izakhala Sunday worship ya dziko lonse lapansi, sunny day limene anthu adzapumula. Onse opembeza sabata adzakakamizidwa kupembeza siku ili, adzaletsedwa. Machali chimukuti chosalerowa adzakuchosaniso nanu, muzathamangisidwa mutipeza kuthengo mukundichosa ine lerozi hata achosa libadi akabwereso kuno basala nacho chivumba chakocho likubwera iwe samene ule ambako kundiphunzitsa ine za National Sunday Law. siwe mwini wako wazolembera sikuiziwa nkhani imeneyi. Atseka kaya zimenezi nkhani yosausa mutipeza kuzisakasa uko naweso ngakuthamangisa ngakuthamangisa ukabwera kukati ngati udzabweretu pacho kudanena kale kuti kukantire ndikokhala anthu owukira ngati udzabweretu ndakayika koma undipeza chifukwa likufinya dziko udzabwera ndiye uzandipeza ine nili nyako nili nyako wakukantire uzandipeza nili nyako wakukantire ngakuthamangisa ukaona akuza kuti malowata apo hayi kakupasa popanda madzi kakupasa popanda chisime kali ya sausa akasala ine ndikumana posachedwa chifukwa likutuluka lamulo la Sunday dzuwa kubadwa posachedwa. Ndiye iwe opembeza sabata nzanga, iwe nzanga wa sabata, ndikunena nzanga wa sabata amene watulusa diso lero chonje raibu chanja zonena nangokuleka ndingakuyang'ana
bola Yesu asabwere zibuke nukunda akakuthamangisa kumeneko ukasowa tendere akakutsekera shoplight iyo akatseka filling station iyo chifukwa wakana kupembeza Sunday akakutsekera chifukwa uzazizimuka nafikadi tsiku lija la National Sunday Law ndiye nditani ndiye pakala kufuna kuthawa m'matauni ukafukula zolembera za Ellen White pachadale mbadi kuti tisenera kuthawira m'machire ndiye nthawi imeneyo ndiye uzakula kukantile uzathawira kwakokoko koma ukabwera kantile yaine uzandipeza ninyakwawa nanenza kubweze akuthamangisa uzaona bayirekedwa akatseka kashoplight kakoko akatseka kachalichi kakoko akubadwa atu mulungu dzuwa khani osausa kondedwa khani osausa amayi abambo zomveka zenizeni ndizakuti tikupita kwathu posachedwa tilowa mfumu wa mulungu tikapumula koma dzikotu likuyenda choncho. Ndikumalize mbale wanga ndi nkhani iyi kupyolera mu nambala ya 97 kapena kuti 987 ya leroyi milungu ya pamenepa kuti mukadziwe kuti we are in preparation ya kubadwa kwenda kwa ndiyelekezi ndipo we are under control pakati pa Lucifer ndi Easter star ndiye king amene akuchita control zinthu za technology ndi star ndiye tentimuone kondedwa tipeza pano tili ndi star komanso hash star ti Lucifer h khani osausa kondedwa ndiye ukondedwa zinthu zikangofika pakuti mwafika poti hash njakuti mwafika kuchimake komaliza. Now izizi zikuyenda mofanana star malingana ndi chipembedzo cha Satana zimene ife amatiphunzitsa kuti mmene tikuyika star kuzoyambira zambiri makodi ambiri amene tikuyika star tikuchita bright kuwalitsa kwaonetsa kuti pamene nyenyezi ikuoneka ikamalowa nyenyezi ndiye kuti kukutuluka cha dzuwa. Now likadzatuluka dzuwa ine Lucifer mu symbol ya H ndikuzachita completeness kumaliza kuti tsopano ndoyamba kukhala mfumu kudziko lonse lapansi ndiye tichite empower star ndi hash. Nkhani imene yokondedwa ni nkhani yovuta kwambiri. Tamverani tidziwe kuti pamene tili mu nyengo ya star pompano ayamba kuonekera kumapeto mfumu ya mafumu ya nkhanza yotchedwa hash imene ionekere pa National Sunday Law. Mudakadina panopa star koma akadzadina hashi chidzayenera kutuluka chimene mukufunacho. Eni yaka akunena kuti tikadina star tinena tika manambala tidziyenda dzikoli pazichitika izi tiponya zakudya zina ndi zina izo tikamaliza ndikuononga dziko kwadyesa anthu nkhumba kwadyesa mowa kwasambisa zosasamba kuchita compromise uthenga wabwino. Sopano kumapeto pamene tidzaona kuti nambala ya nambala 8 ikupita ko guga pakufunika sopano pabwerecha 7 pakati pa 7 pa ndi 8 tisadalowe mu 7th day. Hani osausa tidzayenera kudina hash kungodina hash ndiye kuti lamulo latuluka la Tiberiyo Kaisala. Lamulo
latuluka la chirombo ku dziko lapansi akangodina hash. Ndiye amene atadine hash imeneyi ndi bungwe la United Nation mogwirizana ndi mpando wa chipapa pamene National Sunday Law izituluka poyamba okondedwa kukhala kukhazikitsidwa kotheratu kwa boma limene likutchedwa New World Order. Pano pachala chili pa hash kuti amalize dongosolo lazochitika, miliri ibuke, chani chionekere, zonyasa zionekere, mizimu ionekere, yokhala mayenja ituluke, ziwanda zibalalike, teknoloji ibalalike, umuntu uchoke, anthu oyendera magesti yambe kwaona akufuna kudina hash. Posachedwa akazadina hash okusachedwa pompano okondedwa tiyamba kuona nkhanza. Akadina hash khani yosausa, akadina hash nje kuti dictatorship ikubwera kuza pana ana Mulungu. Akazadina hash imfa komanso magazi ku dziko lapansi taona posachedwa. Ambiri akuyenda nyanja, akuyenda misinje, khani yosausa. Hash akadina misinje idzalira kusanduka magazi malingana ndi ulosi. Koma mukudziwa okondedwa kuti kuli msinje mu Ezekiel chapter number 37 umene ukuchokera ku chiundo chakachisi. Ndiyati ndi msinje mu Yeremia chapter 47 umene ukuchokera kumpoto. Ndiyati kunena msinje uchokera kumpoto mpingo wa dziko lapansi. Msinje wa Ezekiel 47 wachokera ku chiundo chakachisi ndi mpingo wa Mulungu. Ndiye pano tikumva kuti mu msinje umenewu mukuyenera kukhala magazi, kuphedwa kwa anthu oyera mtima. Akadina hash nyanja posachedwa zisanduka magazi. Akadina hash khani yosausa okondedwa, imeneyo ni nkhani koma yosausa. Akadina hash okondedwa, amayi ndi abambo nimafuna ndikufotokozereni okondedwa molimba mtima kwambiri mu chigawo chimenechi pamene tikupita kumapeto kwenikweni. Nimafuna tilankhulane izo okondedwa. Yazidi the book of Revelation, Yazidi black book. Nibwereze kuchokera mbuku la Yazidi black kapena kuti Yazidi book of Revelation, Yazidi black book. Nibwereze Yazidi book of Revelation, Yazidi black book, lolembedwa ndi Shehe Abdul Ratabik. Akunena kuti Easter yao ikuonekera pogwisa ntchito mwezi umene umayenda solimozi umatchedwa kuti Holy Month. Na onso amenewa achipembezo cha Satana kuseli kwa chipembezo cha Chisilamu. Na onso ali ndi buku lawo limene limatchedwa kuti Yazidi Book of Revelation, Yazidi Black Book. Khani yosausa ndiye olemba buku limeneli ndi 33 degrees Satanist Sheikh Abdul Ratabik, amene amafotokozeranso za preparation ya chipembezo cha Chisilamu polemekezanso Ishtai kuseli kuti Asilamu sadziwa tikulolera kuti pamene adayikira mwezi ndi nyenyezi ngati simbo yawo imeneyo amati mweziwu ndiye kubadwa kwa mwezi wopatulika wa Ramadhani. Okondedwa tamverani, sisi ayi timaona izi sikomo tikhulupirire zimenezo, koma kuseli kuli china chake. Ndeti kumudwa posachedwa pompa. Chifukwa chani? Achaini yakewo pansipo akugwirizana, masulutani akugwirizana, ndi akuzifuna kuti zinthu zonsezi zikhale chinthu chimodzi. Pamene tikuona rent iwa kuti tionenso Ramadhani. Khani ovuta. Ndipo chisimikizo choti namba 8 wagwedeza ngakhale ku mayiko a Chisilamu ndi kulowesa democracy mu chipembezo cha Chisilamu. Mmene tikumuona mzungu mmereka mkafiri akuyamba kupanga control chipembezo cha Chisilamu, kuchigwetsa, kuchichosa pa malo awo, kuti chita chikapembeze nachonso Easter yemweyo koma mobisa pa mayina ena. Khani yosausa okondedwa. Amayi ndi abambo tikumana mu phunziro lina ngati Ambuye angalole
koma posachedwa tayandikira kwathu, ndipo zimene ndiye zolinga zenizeni za mwambo wa Easter. Pamene tikufika kutali okondedwa kwa Ambuye, tiyeni tibwere kwa Mulungu, tikonze mitima yathu, tilape machimo athu, titembenukire kwa Ambuye. Ine mundilole madzulo ano, masana ano, mmawa uno mtumiki wanu nditaulula zinsinsi izi, pamene ndayamba kugunda ma 9 ndikugunda 8 ndikupitanso ku 7 okondedwa, mudziwe kuti tsopano ndayamba kusererekera kumunsi kokanyamula zinsinsi zozama zimene ndikuganiza kuti Ambuye andisunge, chifukwa dziko tsopano likuyenera kumera mano, mwina kungakhale kumaliza kwa mtunda wa utumiki, chifukwa kumene tapondako tsopano ndi kumtunda kwa zinsinsi, koma ziululuka, chifukwa chinsinsi ndi cha Mulungu, zovumbuluka ndi za ana a anthu. Ana a Mulungu, tiyeni timenye nkhondo ndife makwato Desmani amene titeteze. Angakhale dziko lonse likulambira zinthu za mafano, koma panali anthu ochepa chabe otchedwa makwato Desmani. Tikufuna anthu ochepa chabe okhala ngati Yeremiya amene akhoza kumayenda ndi Mulungu, nkumaonesa m'misewu ya Yerusalemu, ndikumaonesa m'mizinda ya Yerusalemu, ndikumatsegula maso, ndikumaona choyipa cha Yuda. Ambuye akuthandizeni, akusamalireni. Tipemphere. Wolemekezeka ndinu Mulungu wakumwamba, amene mudalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Samalirani m'bale wanga, tipaseni chidziwitso chokwanira, tisungeni ndi mtendere, mundisungenso ine pamene ndikuponda kuminga zowawa za ndiyelekezi, pamene tsopano ndayamba kutenga moyo wanga kuupereka m'manja mwa ndiyelekezi kuti akhoza kuwononga mmene angafune, mwa njira ina kutenga moyo wanga kuwika pa chandamale kuti aliyense ofuna kuponyapo aponye. Ndikudalira thandizo lanu Ambuye, ndikudziwa kuti muli ndi ine, muzanditeteza ndi kundichinjiriza. Mmene ndikuwulula zinsinsi izi, sindikudalira gulu lililonse la WhatsApp, sindikudalira chipembedzo chilichonse. Mmene ndikulankhula zinsinsi zimenezi Ambuye, sindikudalira munthu wobadwa ndi munthu ku dziko lapansi, koma ndikudalira inuyo. Ndikudziwa kuti inu muzandisunga ndi kunditeteza mpaka tsiku la chimaliziro, chifukwa munalonjeza kuti mudzakhala ndi ine lero mpaka na nthawi ya kumapeto kwa nthawi ya pansi pano. Ndi chifukwa chake Ambuye ndikupempha musunge ine ngati ndingachoke lero kapena mawa, chifukwa chakuti ndikuwulula zinthu izi, ndifike mu ufumu wanu ndipo ndipumule pa dzanja lanu lamanja. Inde Yehova, mundikonzere malo, mundikonzere pogona, mundikonzere pokhala, mzimu wanga mukonzere malo opumula. Pamene ndikupitirira kulengeza ndikuwulula zinsinsi izi, ndili ndekha m'chipululu, palibe akundituma kutchula izi. Ndikudziwa kuti mukundituma ine, ndipo inu Yehova ndikudziwa kuti zimenezi zikabwera palibe amene ati akhale ndi ine. Ngati chipembedzo ndizi anthu ena ndi maorganization amene akhoza kuoneka ngati ali limodzi ndi ine, abale amene akhoza kuoneka ngati ali limodzi ndi ine, akhoza kuthawa chifukwa cha chisautso chimene chikhoza kundipeza kamba ka zimene ndikuwululazi. Koma ndikudalira inu Yehova, ndithandizeni. Pa nthawi yomweyi thandizani abale ndi alongo amene ali kumbuyo kwa uthenga uwu. Iwowo ndi makwato Desmani, mwadalitse ndi kuwasunga ndi kuwapasa mtendere. Aliyense amene akumva umboni uwu, umusinthe kumusinthira kwa inu, umuchotse m'manja mwa Satana, umuchotse ku maloto oyipa, umusunge. Inde pamene mpingo ndi dziko lalowa ku 098, ndithu pamene tikukonzekera kufika ku 097, nambala yomaliza, ndithu pa 08 pa konzani mpingo wanu, atsukitseni minjiro ana anu. Inde sindikizani zizindikiro pa mphumi zawo. Nthawi imeneyi ndilo kusunga koona kwa Sabata, ndikuopa inu, chifukwa Sabatalo ndiye inuyo. Kusunga Sabatako ndiye kusunga malamulo anu. Kotero kuti awa amene tikuwapempherera asamve kuti kusunga Sabata ndi 7th day, koma kusunga Sabata ndi kusunga malamulo anu. Mwina angaope mapente ndikuganiza kuti aya kuti tilowe 7. Inde khalani mchipembedzo, mwasunge mukusunga Sabata loona ndi loyera limene likawatengera ku ufumu wanu. Choncho aliyense mumpase kukhala ndi khutu loona mu nambala ya 8 imene ikuonekera mwachifanifani pa manambala athu a foni. Ambuye mutithandize
kutikumbutsa umboni wa lero. Yandikumbutsa Airtel zikomo Ambuye chifukwa yandikumbutsa manambala atatu 987 amene 9 tamuona kungopita kutha pa November 1 pamene panali msonkhano ku Glasgow, ndipo kuchokera November 1 talowa mu nambala ya nambala 8 sitidziwa 7 timpeza liti. Chifukwa cha ichi sungani mpingo wanu mpaka tsiku limene lizaweruzidwa dziko, mukasunga anthu anu mumtendere, mundisungenso ine mu dzina la Yesu, amen.